Eksperyment na myszach, społeczeństwo przyszłości i ostrzeżenie, którego nie słuchamy. Witaj! W dzisiejszym materiale porozmawiamy o czymś, co może wydać się odległe eksperymencie na gryzoniach z lat 70. XX wieku. Ale im dłużej się temu przyglądasz, tym bardziej widzisz, że to nie była historia o myszach. To było ostrzeżenie. Może nawet plan. Zaczynamy od nauki, a kończymy na przyszłości, która już puka do naszych drzwi. Eksperyment Universe 25. Dr John B. Calhoun, amerykański naukowiec, postanowił stworzyć idealny świat. Dla myszy. Bez chorób, bez głodu, bez zagrożeń. W eksperymencie Universe 25 dał gryzoniom nieskończony dostęp do jedzenia i wody, zero drapieżników, czyste, bezpieczne środowisko, idealną temperaturę i opiekę. Wszystko, czego mogły pragnąć. I co się stało? Faza pierwsza – rozrost i sukces. Na początku wszystko działało. Myszy rozmnażały się, tworzyły struktury społeczne, pracowały razem, rozwijały się. To był pozorny raj. Faza druga – stagnacja. W pewnym momencie było tak dobrze, że nic już nie trzeba było robić. Nie trzeba było walczyć. Nie trzeba było zdobywać pożywienia. Wszystko było podane. I wtedy zaczął się upadek. Samce stały się agresywne lub całkowicie bierne. Samice traciły instynkt macierzyński. Młode były porzucane. Zaczęła się przemoc. Pojawiły się osobniki, które izolowały się całkowicie, nie walczyły, nie kochały, tylko jadły, spały i dbały o własne futro. Brzmi znajomo. Faza trzecia – śmierć psychiczna i biologiczna. Nastąpił spadek zainteresowania płcią przeciwną. Przestały się rozmnażać. Społeczeństwo się zestarzało. Nie pojawiały się nowe pokolenia. A potem wymarły. Mimo że nadal miały jedzenie. Mimo że nadal miały bezpieczeństwo. Zabrakło jednej rzeczy – celu. Eksperyment powtórzono na szczurach i chomikach. Efekt zawsze taki sam. A teraz porównajmy to z ludźmi. Czy przypadkiem my, ludzie, nie zmierzamy w tym samym kierunku? Dochód podstawowy – test społecznego uśpienia. W wielu krajach testuje się wypłaty bezwarunkowego dochodu. Pieniądze za samoistnienie. Bez pracy. Bez wysiłku. Bez walki. Jeśli masz pracę, to i tak dostaniesz świadczenie bezwarunkowego dochodu. Na pierwszy rzut oka to wspaniała idea, ale gdy spojrzysz głębiej, ludzie przestają pracować. Zanika motywacja. Czas wolny staje się nudą. Pojawia się apatia, depresja, uzależnienie od systemu. To dokładnie ten sam schemat, co u myszy. I co najgorsze, to tylko początek. Megabloki, nowe klatki. Już dziś mówi się o miastach przyszłości, megabudynkach, gdzie będziemy mieszkać, pracować, konsumować i nie wychodzić. Blok jako świat. Centrum handlowe, rozrywka, usługi, szkoły, wszystko pod jednym dachem. Nie potrzebujesz kontaktu z naturą. Nie potrzebujesz sąsiada. Nie potrzebujesz myśleć. Witaj w rzeczywistości cyberpunka. Witaj w Metropolis z 1927 roku. Film ten już wtedy przewidział ludzi jako trybiki. Jedzą, śpią, pracują. Bez refleksji. Bez pytań. Replikatory, roboty i koniec pracy. Co jeśli dodamy do tego roboty, które uprawiają żywność, maszyny, które produkują wszystko, co potrzebujesz, sztuczna inteligencja, które tworzy rozrywkę. Człowiek staje się zbędny jako twórca. Zostaje mu tylko rola konsumenta, a konsumenci bez celu stają się bierni, samotni, obcy sobie nawzajem i bezpłodni duchowo i fizycznie. To wszystko prowadzi do jednego – degeneracji. Tak jak u gryzoni w eksperymencie. Nie trzeba wojny. Nie trzeba głodu. Wystarczy dać wszystko. Komfort to najskuteczniejsza broń. A dla elit – raj na wyspach. Osobne enklawy. Człowiek człowiekowi będzie klasą niższą, a system nie będzie potrzebował rewolucji, bo nikt już nie będzie miał siły walczyć. Czy ty, słuchaczu, jesteś podatny na to?
Czy gdyby dano ci pieniądze za nic, czy przyjąłbyś je bez zastanowienia? Wyobraź sobie, stały dochód, żadnych obowiązków, żadnych wyzwań, żadnego wysiłku, ale w zamian resztę życia spędzasz w megabloku, w 4 ścianach z ekranem, który mówi ci, co czuć, co myśleć i czego pragnąć. Oddałbyś wolność za spokój, oddałbyś możliwość wyboru, podróży, przygody za gwarancję ciepłego łóżka i pełnej lodówki. Czy naprawdę wolałbyś nigdy już nie zobaczyć zachodu słońca nad jeziorem, nie poczuć zapachu lasu, nie posiedzieć z przyjaciółmi przy ognisku, byle tylko mieć święty spokój i nie musieć wychodzić z mieszkania? Czy naprawdę chciałbyś przeżyć swoje życie jak kanerek w klatce? Karmiony, pielęgnowany, ale nigdy nie wypuszczony na wolność. Jeśli myślisz, że przesadzam, obejrzyj film Megapeles albo Dread z 2012 roku. To nie są już science fiction. To lsa, pokazujące to, co może się wydarzyć, a może już się dzieje. Ale ty, słuchaczu, możesz się obudzić. Nie jesteś myszą. Nie jesteś szczurem. Masz serce, masz duszę, masz świadomość. Może nie zmienisz całego świata, ale możesz zacząć od siebie. Odzyskać sens, zadawać pytania, być tym, który widzi, że coś tu jest nie tak i może obudzisz kogoś jeszcze. Dziękuję Ci za uwagę. Udostępnij ten materiał. Może właśnie teraz jeszcze nie jest za późno. Dziękuję Ci z całego serca, że obejrzałeś ten film i poświęciłeś swój czas. Jeśli ta historia była dla Ciebie wartościowa lub wniosła coś wyjątkowego, pomóż jej dotrzeć do innych, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Twoje wsparcie naprawdę ma znaczenie i pozwala mi tworzyć kolejne filmy. Do zobaczenia w następnych materiałach.